Oke Pak, ini ada amplifier Nakamichi dan ini adalah receivernya penerima sinyal mic AP929 Outer Pro. Jadi dari outputnya belakang di receiver masuk di inputnya mixer. Terserah Bapak bisa masuk di 1, 2, 3. Masuk di 1 aja. Volumenya nanti di sini ya. Oke. Ini efek cukup di nomor 24, musik volume di sini. Oke, kita mulai untuk cara pemasangan dari ampli ke speaker dulu. Nah, ini di belakangnya ampli. Jadi nanti Bapak atur di hitam dan merah ya. Jangan sampai kebalik. Nanti kabel sudah saya tandain semua. Dan di belakang speaker juga ada hitam dan merah. Oke. Pasang seperti itu juga. Oke, untuk subwoofer ini sudah saya kasih kabelnya. Bapak nanti masuk di posisi sub, ada tulisan bawahnya sini ya. Oke, masuk ke sub. Bukan di sentral, di bawahnya sini. Nah, di belakangnya subwoofer, ini dimasuk di input left atau right, terserah. Karena ini untuk output subwoofernya cuma hanya satu. Jadi kita bisa masuk ke left aja. Dan ini kabel yang saya solder Nakamichi 1 RCA masuk ke 2 RCA. Jadi yang dari ampli kita masuk, jadi dari ampli kita masuk di sentral outputnya. Oke, baru nanti kita masuk di inputnya mixer. Terserah Bapak bisa masuk di nomor 78 dan 56. Oke. Ini powernya Aulen khusus buat yang ceiling speaker ya. Jadi dari powernya Aulen, outputnya main out sudah kita bikinkan juga. 2 keluar 1 masuk ke inputnya sini. Oke. Ingat masuk ke input. Dan dari ceiling Bapak cukup ngambilnya dari COM dan 100 volt. Ya, sudah itu aja. COM 100 volt. Jangan COM 70 volt ya. Kecil suaranya nanti. Dan di sini ada kabel dari handphone ya. Sudah saya kasih juga, Bapak bisa masuk ke handphone ini, ke laptop juga bisa. Masuk di input ya. Bapak bisa masuk di input, ada 2, ada VOD dan input DVD. Oke. Seperti ini untuk cara pemasangannya di belakang. Setelah itu seperti biasa bunyikan. Nah, ini kita sudah connect ke handphone ya. Bapak tinggal putar dari sini aja. Jadi kalau Bapak mau hubungkan ke ceiling, ini kita bunyikan dulu. Kita masuk di inputnya 78, buka 78 dan kita buka level stereo di sini. Arah jam 3, baru kita buka yang per channel. Ini sudah masuk. Ini untuk yang ceiling sudah masuk semua. Nah, ini udah bunyi dua-duanya Pak. Ini kalau matiin di sini. Kalau kurang powernya tinggal naikin sini. Gitu. Oke, selamat mencoba. This 1, 2, check 1, this 1, 2, check, check, low, check. This 1, 2, check, low, this, check, 1, this 1, 2, check, low, this 1, check 1, this 1.